Upin, kita ke warung yuk. Ipin mau jajan nih. Emangnya Ipin mau jajan apaan? Ipin mau beli permen Yupi yang bentuknya kentang, Upin. Oh, ya udah, ayo kita jalan ke warung. Oke, ayo kita berangkat. Nah, Ipin, ayo cepetan dicari Yupi kentangnya. Oke, Ipin cari dulu. No. Salah, Ipin. Ini Yupi Pizza. No. Masih salah. Ini Yupi beruang. No. Bukan, ini Yupi bintang. Ayo Ipin, dicari lagi. Iya, Ipin cari lagi. Ya, benar Ipin. Ini Yupi bentuk kentang. Oke, Ipin bayar dulu. Betul, betul, betul.